Sizlere daha iyi videolar çekebilmek için güzel bir tripod aldım. Bir de böyle tablet takmak için aparatı da var. Çok güzel ya. Şık duruyor. Artık masa üzerinden yaptığım resimleri çekebilirim rahat rahat. Ya çok güzel oldu. Kahvaltım. Spordan geldim. Selam. Minnoşum. Neyse böyle yumurta, domates, peynir, marul ve zeytin ezmesi sürdüğüm bir 2 dilim ekmek var. Bunları yiyeceğim. Sonra görüşürüz. Videoyu çekmeye başladığımda pazartesiydi. Bugün perşembe. Biraz ara verdim. Ya daha doğrusu vlog çektiğimi unuttum o gün ve öyle geçti. Yeni tripodum geldi. Onu çekmiştim bir de. Değil mi ondan sonra? Bir de yeni tuvallerim geldi. Onları da göstereyim. Bu sefer bir tık daha büyük aldım. 10'a 10 almıştım daha öncekileri. Bunlar da 15'e 15. Bunlar var. Bugün belki bir tanesini bir boyarız. Hem de daha önceki videoda bahsettiğim bu resim yapma süreci nasıl oluyor onu. Önce işlerini çizeceğime karar vereceğim. Referans bakacağım falan filan. Ha bir de şöyle magnetli tuvallerim var. Bunlar da hediye. İzliyorsan hediyenin sahibi teşekkür ederim. Şöyle yuvarlak. Bir de kalpli magnetli. Ha bir de böyle bir kalem var. Bitmeyen kurşun kalem gibi bir şey. Öyle içi de. Ya aslında video çekmeyi ve editlemeyi seviyorum. Ama çok ciddi bir şey söyleyecekmişim gibi oldu ama değil. Çok da aktif bir insan değilim bütün gün. Şuramda sivilce çıktığı için yine kocaman sivilce bandı var. Aslında daha çok YouTube videosu çekip paylaşmak istiyorum ama izleyiciler de sıkılır gibime geliyor. Çünkü yani her gün bir aksiyon ya da belli bir video için değişik konularım yok. Sürekli bir yere gitmiyorum. Yani evdeyim, resim yapıyorum, ev işleri yapıyorum. Bazen dışarı çıkıyorum. Genel olarak böyle basit bir hayatım var. Aksiyonum böyle sabah rutinim, kalkıyorum çok üretken, produktif bir gün gibi bir konsept de yapamam yani çünkü böyle değilim çoğunlukla. Hem yeşil hocam var hem de yeşil tişört. Öyle işte. Yeşil Bursa'mızın rengini giymesem olmazdı. Yani Bursa'mızın, güzel Bursa'mızın bir YouTuber'ı olarak. Erken kalktım, biraz uykum var. O yüzden şimdi kendime ikinci bir kahve yapacağım. Mutfağı da bir toplayayım diyorum öncesinde ki aklımda kalmasın orası. Sonra da üzerine ses kaydetmem gereken Reels videoları var. Ya biriyle karşılıklı konuşmak, bir arkadaşınla konuşmak çok daha kolay ya böyle akıyor ya da kendini görmüyorsun buradaki gibi. Yani sonrasında kendini izlemiyorsun. O yüzden rahat konuşuyorsun. Hem kendimi görüyorum. Bir yandan işte nasıl göründüğümü düşünüyorum. Nasıl duyulduğumu düşünüyorum. İşte nerelerini koyarım, nerelerini keserim onları düşünüyorum. O yüzden hiç böyle doğal, rahat konuşamıyormuşum gibi geliyor. Bu arada benim Spotify'da bir podcast kanalım da var tabii ki. Her yerde bir şeyim var. Ben oraya sadece 3 tane bölüm yükledim. Ya benim için tahminimden fazla dinlendi. Devam etmek istiyorum podcast'te. Birkaç fikir de buldum. Öyle haberiniz olsun yani. Motive oldum yani dinleyenler olduğu için. Şimdi Reels videolarım için birkaç tane ses kaydedeceğim ama telefondan yaptığım için ve şu an telefondan çektiğim için videoyu da bir sonraki sahneleri bilgisayardan çekeceğim. O yüzden çözünürlük falan filan değişebilir. Magnetli bir tuvale resim. Hadi gelin beraber magnetli bir tuvale resim. Bu sefer bir kayık resmi yapmış olsa da ben yine de yaz temaları olduğu için böyle yarım bir ne yapıyorlar ya?
gördüğümüz bir resim yapmaya karar verdim. Detayları yapmak içten içe detay girmek istesem de ne diyeceğim ya? Bir tane video var ya, kreatif süreçlerini neden hiç paylaşmıyorsun, işte resim yapma süreçlerini. O da resim yaparken ben diye böyle kendinden geçiyor, çıldırıyor falan. Ya neyse, şuraya bir ekleniyorsa koyayım mı şuraya? İşte o yüzden bu süreçleri paylaşamıyorum çünkü şu an videoyu çektiğim için de filtreli bir şekilde filtreliyim. Ses kayıtlarını aldım. Size sadece tek bir Reels videosunu çektim de aslında 3-4 tane daha video için ses kaydı aldım ve saat hala 2:30 ya. Sabah 8'e çeyrek kala kalktım. Gün bitmedi ya. Sıkıldım artık. Bu nasıl bir tatlılık peki? Bu ne bu? Peki göbeğinizi severken ısırmayacağınıza ya da pati atmayacağınıza söz veriyor musunuz? Bunu evet olarak kabul ediyorum. Bak, söz verdin. Aferin ya. Aferin sana. Uy. Ama ben böyle seni mıncırmak istiyorum. Ah, dizim acıdı. 30 yaşından sonra dizlere dikkat etmek lazım. Oh, ne kadar yumuşaksın. Hayır. Söz vermiştin. Pati atmayacaktın. Hayır. Dayanamıyor ya. Onun da dişi kamaşıyor bizim gibi. Oh! Ben de bilirim seni böyle mıncık sevmeyi. Ama işte kedi içgüdülerin izin vermiyor. Ben bir markete gidip geliyorum. Bu hava içimi kararttı. Hem yürümüş hava almış olurum hem de evdeki eksikleri alırım. Evet, markete gittim, geldim. Artık şu tuvallerin paketini açalım ve ne çizeceğimize bir karar verelim artık. 3 tane var, çok güzel. Yeni videolar geliyor. Bayağı iyiymiş ya. Oha. Tahminimden çok daha iyi. Burada okuyabiliyor musunuz? Şöyle bir yerden aldım. İnternetten. Kendi sitesinden almadım ya. O turuncu siteden aldım. Reklam değil tabii ki. Düzgün nerede yine küçük bir tuvale rağmen? Hani hafif bir yamukluk var ama çok da dert değil. Şöyle kıyaslamak adına 10'a 10'luk getirdim. Aynen 15'e 15. Bunlar da 10'a 10. Yani tam 10 değil. Bunlar tam 10 santim değil. Neredeyse 9,5. Bir sürü tuvalimiz oldu. Bu arada bu astronot ve kalpli bir tane magnetli çay bardağı vardı. Onlar satıldı. Eğer bu yaptığım tablolardan almak isterseniz benimle Instagram DM'den ya da hakkında kısmında falan mail adresim var. Oralardan iletişim kurabilirsiniz. Galiba bugün resim yapmayacağım. Neyse, en azından bayağıdır ertelediğim Reels'lere ses kaydetme olayını yaptım. Şu an bunu yeni kameramla çekiyorum. Saçım başım tipim berbat. Buradaki sivilcem hala çok berbat ama hem denemek için şu an bu videoyu çekiyorum. Henüz kamerada hiçbir ayar yapmadım. Kutudan açtığım gibi şu an çekiyorum. İnternetten biraz videolara da bakacağım. İçeride de yemek yapılıyor, o yüzden biraz sesler geliyor. Dur, herhalde bilmiyorum sesi falan nasıl. 4K çekiyor şu an ama bence 180p'ye indirsem iyi olacak çünkü bilgisayarda çok yer kaplayacak videolar. Bu da 4K'dan 180p'ye düştük. Işık mışık her şey default halinde şu an. Geçen YouTube'da izledim, bir tane adam çok güzel böyle sinematik videolar çekiyordu bununla. Onun ayarlarına bir yapmayı deneyeceğim diğer videolarda. Bakalım. Eğer bunu o videonun sonuna koyarsam
diye de size bir kapanış yapayım istedim. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu da beğenir ve yorum yaparsanız, hatta paylaşırsanız çok ama çok memnun olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.